Ka Sungai Barima, jawab Daeng Kayo, ba jawab. Cubo jawab Daeng Kayo tu. Ya, ya. Ya, bunyi Daeng Kayo, apa bunyi jawab? Tanak baurih, tanak sapi baurih. Kena tambah bukan stek. Awak tulisan ko, saya tambah lah. Nah, jawab. Nah, apa Daeng Kayo jawab? Di ma cako ujuang anak ko nah. Kalau kata lah, ya. Datuk datang sama-sama. Jadi, kato-kato umumnya mungkin ndak sulik. Nah, tibo di patatah patitih ko saketek, kok pantunnyo saketek, perumpamaan-perumpamaannyo. Nah, tu paralu juo bungo. Bungo kato awak supayo manariknyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam cinto nagari dunsanak kasadonyo. Kali iko, kaba saleso kito hari kini ko adah barangkek dari kabiasaan nan ado di nagari kito, masarakat Minang ko, yaitu tradisi bapepatah petitih. Nan sabagaimano nan kito tahu, kalau iko adalah bantuak kahalusan caro jo raso dari kito masarakat Minang. Kan iyo itu, dunsanak? Ha, kali iko nan kito kabakan adolah bapepatah petitih naiak atau turun tanggo. Bilo kito mandatangi rumah, baiak pai barolek, pai manjanguak dunsanak nan sakik, atau basilaturahmi basamo. Ha, tantu iko biasonyo lah manjadi masalah kito basamo, dunsanak, yo. Umumnyo dek kito nan basamo, banyak nan manulak apobilo nak ka turun tanggo. Ha, di sikolah banyak tulak manulak nan ka mangecek. Ha, kan iyo bitu dunsanak yo. Biasonyo bahaso panulakan urang nan disuruah adolah, "Ah, situ ajo lah. Alah iyo tu nan di situ, lai dokek ka si pangka." Atau, "Situ ajo lah, kami manuruik ajo lah di siko." Jadi baitulah dunsanak. Baitu pulo dek sapangka, lah poniang pulo nan ka dijawek. Tapaso pulolah sapangka ko baluruih-luruih ajo lai. Tapi dunsanak, nan sabonanyo bukannyo ndak bisa, tapi dek alun biaso kito basamo ko. Nampaknyo banyak nan bisa, tapi sogan. Akhirnyo, nan ka mangecek itu ka itu, itu ka itu, itu ka itu ajo urangnyo, yo. Untuak itu, kali ko carito lapau kito kabakan adolah baraja pepatah petitih di lapau, walaupun kami lah gaek. Ha, namonyo baraja, tontu banyak juo lawaknyo, dunsanak. Untuak itu, mari kito tonton basamo, yo. Mulai, yo, tu. Mulai, yo. Majak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma, beri, wah. Baik. Kawan-kawan kasado, wah. Datang, Ya, kau tanya kalau kawan kau, nanguk aja, ya, ya. Mana, apa kawan rumah? Ayo. Tasabukan kawan tu. Awak kamu lah. Yang kami datang dari bawah namo wah. Koi Kateh. Kalimo Kapeh, manampuah kampuang Dalimo. Betul tak? Yo. Ha? Naik ka korong kampuang Dalimo. Yo. Yang kami basamo-samo namo pai Persia. Betul tak? Yo. Ha. Nak basorokah kaji kan betul? Yo. Ha, lah izin nak dengan, Tapi begitu je lah. Lah, izin lah. Lah. Tu dijawab dulu. Ha. Iyo, betul. Yo. Caro, eh. Yo. Ha, jawab dia lagi. Lah sampai Donas. Sampai. Oh, kito singkek ajo lah, ya. Iyo. Singkek panjang. Jadi, sasuai jo nan Dana sampaikan sabanta ko, datang basamo-samo nak ka basadakah kaji ka Mandiang ko. Ka urang tuo kami. Ha, ka urang tuo kami. Badaliah sambil basadakah kaji. Dan nan duo tigo diukur ka catatan nanti dah. Abah nyo ka basadakah kaji, wak timo je lah. Itu dah. Iyo. Ha. Kok kurang lo pasangan ni, gua betul-betul kalian lah. Ha, betul lah. Alhamdulillah pun lah. Jadi, dek Datuak lah pambali 10 sakali baiak. 10 baiak kami. Nah, kami baliak kato je Datuak lah. Beri lah. Beri lah. Yang panjang, yang panjang ambil. Lah, iyo, ko, iyo, cakap nan, iyo, cak awak tapi elok Datuak. Cak, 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 elok, elok Datuak. Encak, ya, encak, jambu, ya. Iyo. Belok, belok, Datuak. Belok, belok, Datuak. Jadi, kalau sudah lo kami dah, iyo, iyo. Nama ada nasi korang. Tawalak rundiang nan sako kapado kami, lah dipaiyo ka situ, tasuo jo lapeh, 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 samo. Nah, lai, nan ka jadi saponyo rundiang nan cako. Oh, nak basurokah kaji tu, dek kami, iyo kok kurang laweh jo tapak tangan, jadi kurang tampuah. Tapi jangan. Kalau sampai di hari, dari. Jadi kami, nah, dulu kami mau, dah mau, iyo kalau izin di Weri dia. Alah. Banyak kawan-kawan juga, kita mulai deh. Ya, ya, lah. Tapi kalau sudah berdoa dah, sudah mengaji. Sudah mengaji. Ha, dah nak baliak? Minta turun deh. Minta turun deh. Minta turun deh. Minta turun deh tu. Ya. Iyo lah. Sakadar minta turun ajo. Ya, ndak sampai panjang, kan? Ya. Kaji lah babaco. Ma, beri, wah. Ha, lain. Tantang kami nan mandatang, ya. Iya. Di mambao surek namo kok salawat kok. Ndak ado. Ka suruh salawat dah tu. Buat ka suruh salawat, eh. Dah. Tantang mandoa, meh. Iya. Nan doa ko lah dibaco dari awal sampai ka akhir. Yo, lah batali. Lah batali. Lah dipati. Lah pati pulo jo doa. Nah, mudah-mudahan. Mudah-mudahan doa ko yo disampai Allah nak kamdiang wah. Kok sompik kubua, di lapangan Tuhan. Kok kolam? Kok kolam kubua di torang Tuhan. Kok diterimolah amal ibadah salamonyo itu. Sasuai dengan amal ibadah. Sampai juo lah doa kami. Sampai juo doa kami nan basamo-samo, wah. Ya. Amin. Lua pado itu. Lua pado itu namo, wah. Pihak kami nan mandatang. Pihak kami nan mandatang namo, wah. Ndak ka mintak turun tanggo, meh. Kaki lah sapocong. Kok kaki lah sapocong namo. Pandangan lah. Pandangan lah kunang-kunang namo. Dah jauah lah kunang-kunang, kunang-kunang. Dah jauah lah kunang-kunang. Yo ndak mintak turun tanggo, ka Weri, wah. Lah sampai. Izin ini Weri, wah. Lah sampai. Sampai. Panjang jalan lah cako, iyolah kato nan sabananyo, indak ka di rantang panjang, nan ka jadi sawik saponyo dek kami. Nan partamo sakali, tantang doa, lah dibacokan, lah ditutup jo Fatihah, lah dipati pulo jo tahlil. Kok lai batahlil kito, Bang? Kok indak, jan dibaco lah pati jo tahlil. Apo ndak tahlil je ko? Yo, bak kecek Datuak, Danak Cako, iyo disampaian andaknyo dek Tuhan. Kamudian ko. Kok sompik kubuanyo di lapangan, kok angek di dinginan. Sudah itu ditarimo jo amal ibadah. Limbak daripado itu, dek lamo duduak koniang lah tibo, dek koniang lah datang, nak mintak turun tanggo, kan baitu kato Danak. Iyo, bana. Nan ka jadi saponyo dek kami. Ndak itu lah. Ndak lah itu. Ha, ndak lah itu. Nah, nan takona pulo dek kami sabalum kondak ka diisi, mintak ka dibalakukan tantang kadudukan Danak di siko. Kok patuik ka tongah, kok ka topi, patuik di ujuang, kok ka pangka, dek sasaknyo sompik, minta maoh lah. Kami ka Danak basamo dah. Limbak daripado itu, itu. Tentang almarhum lah. Tentang kesalahan lah. Itu tentang almarhum wah. Dek lamo panjang jalan banyak dicoliak, lamo iduik banyak dirosai, kok ado bakasalahan, tangan kok salah jangkau, kaki nan salah langkah, muluik nan tadorong. Kami minta dimohon. Sudah itu, lain pado itu, sabaliak daripado itu, sabaliak daripado itu, tantang utang piutang. Kalau seandainyo ndak bisa dimaafkan, utang pitih, utang umeh, lain-lain sebagainyo, rodoh ujan, torang kabuk, kami bukakan pintu salapang-lapangnyo, mananti kadatangan kito basamo untuak manyalasaikan sagalo utang piutang. Limbak daripado itu, yo, tantang jalan itu. Ada kesalahan almarhum tu. Yo, mandatang ka, dimaaf pulo lah inyo. Nah. Iyo, iyo, kadang-kadang yo susah awak nyo. Iyo. Kok kesalahan mandiang, cako ko yo. Iyo. Sabaliaknyo kesalahan ado pulo. Kesalahan kito nan basamo, nan hadir kini ko, lah labiah dahulu kami mamaafkan. Kan itu, nah. Itu. Lah labiah dahulu kami mamaafkan. Oke, lah basamo maaf kito. Ah, lah basamo maaf kito. Jadi, kok iyo kaki lah ka pocong, namonyo pulang ka tampek masing-masing, namo lah. Iyo. Ah, iyolah izin kami. Terima kasih. Resolusi, tetap berlaku. Sampai hati suci. Kami lapeh jo ati nan suci, jo muko nan sagalo maniko. Ka sampai jo kami. Nah, pintak dah kelek ka lubang pari. Yo. Kok kaki lah ka saku pocong. Kunang, wah. Yo. Kelek sini kari, wah. Yo, yo. Ayo dia, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, selesai, yo? Yo. Alah. Hah? Nah, dunsanak kasadonyo, ikolah salah satu buah carito gurau lapau. Mari kito mulai baraja basamo untuak hal iko, yo. Baiak nan mudo-mudo ataupun nan tuo, kito ndak sogan untuak baraja, yo. Kalau ado lapau kito nan lain dalam nagori kito ko, mari kito infokan ka Saleso, dan akan kito tayangkan pulo, atau bisa juo dunsanak mangirimkan video, bia channel kito ko samakin angek untuak kaba dan hiburan kito basamo. Tarimo kasih. Salam cinto nagari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.